na po. Halika na. Oo, tika lang. Sabay ka na doon. Sabay na po. Tawid na, tawid na. Tawid na. Tawid, sige, tawid na. Pag sinabing tawid, tawid. Ay, ito na nga, mayroon na nga traffic enforcer eh. Sige, dandan. Yan, yung apo ko guys, takot tumawid. May traffic enforcer na nga eh. Nasasanay din yan guys. Eh. Ay. Guys. Sige po tayo. Bakit tayo? Diba po? Talagang gustong itawid ko rin siya guys. Nasasanay din yan. Ganda tong lugar namin guys. Parang may fog. Parang may usok. Guys, thank you guys for watching my video always. Good morning.